Fíate de Jehová de todo tu corazón y no te apoyes en tu propia prudencia. Reconócelo en todos tus caminos y Él enderezará tus veredas. Proverbios 3, del 5 al 6. Hola, Erika. Hola, Goofy. Erika, ¿sabes qué día es hoy? El día del Señor. El día del Señor, niños. ¿Y hoy vamos a ver la lección? Dios protege a Pablo de las tormentas. ¡Vamos! Por ti todo lo puedo, todo es posible y la fuerza tú me das. Nada es imposible, por ti los ojos se abren, cadenas son rotas y yo viviré por fe. Nada es imposible. Viviré por lo que veo, no viviré por lo que siento. Yo sé que aquí conmigo estás. Yo sé que tú eres grande, Dios. Por ti todo lo puedo, todo es posible y la fuerza tú me das. Nada es imposible, por ti tus ojos se abren, cadenas son rotas y yo viviré por fe. Nada es imposible. Viviré por lo que veo, no viviré por lo que siento. Yo sé que aquí conmigo estás. Yo sé que tú eres grande, Dios. Por ti todo lo puedo, todo es posible y la fuerza tú me das. Nada es imposible, por ti los ojos se abren, cadenas son rotas y yo viviré por fe. Nada es imposible. Cristo, creo en ti, creo en ti, creo en ti, creo en ti, Cristo, creo en ti, creo en ti, creo en ti, creo en ti, Cristo, creo en ti, creo en ti, creo en ti, creo en ti, Cristo, creo en ti, creo en ti, creo en ti, creo en ti, Cristo. Creo en ti, creo en ti, creo en ti, creo en ti, Cristo. Por ti todo lo puedo, todo es posible y la fuerza tú me das. Nada es imposible, por ti los ojos se abren, cadenas son rotas y yo viviré por fe. Nada es imposible, creo en ti, creo en ti, creo en ti,
Nuestros instrumentos hoy alaban al Señor. Con mis manos y mis pies yo celebraré. A sonar fuerte el tambor, muy alto saltaré. Canto y danzo para ti, así como David. Muchas vueltas yo daré. Sonará y los coros se oirán. ¡Wow! Con mis manos y mis pies yo celebraré. A sonar fuerte el tambor, muy alto saltaré. Canto y danzo para ti, así como David. Muchas vueltas yo daré. Para ti, así como David, muchas vueltas yo daré. Canto y danzo para ti, así como David, muchas vueltas yo daré. Canto y danzo para ti, así como David, muchas vueltas yo daré. En la clase de hoy aprenderemos en saber lo bueno, Dios protege a Pablo de las tormentas. En pensar bien aprenderemos un nuevo versículo. Ponte de pie y repite conmigo. Fíate de Jehová de todo tu corazón y no te apoyes en tu propia prudencia. Reconócelo en tus caminos y Él enderezará tus veredas. Proverbios 3, 5, 6. En hacer lo bueno, confiaré en que Dios me protegerá. Y en sentirme bien, puedo sentirme seguro cuando confío en que Dios me protegerá. Ahora mira esta historia bíblica. ¿Has estado alguna vez en un barco? ¿Estaba el agua calmada o agitada? Pablo y sus amigos estaban en un barco en una gran tempestad y algo terrible ocurrió. El viento aullaba y bufaba, la lluvia caía a raudales, las olas golpeaban contra el barco y el barco se bamboleaba peligrosamente. Todas las personas que estaban a bordo estaban seguras de que el barco se hundiría y todos ellos se ahogarían. Todos excepto Pablo. Pablo se puso de pie delante de la gente. Anoche estuvo conmigo el ángel de Dios. No temas, me dijo el ángel. Dios te salvará a ti y a todos los hombres que están contigo en el barco. Y yo confío en Dios. Todo ocurrirá como el ángel me ha dicho, pero encallaremos en una isla. En la 14ª noche de tormenta, los marineros sintieron que el barco estaba cerca de tierra. Ellos tiraron un ancla por la borda esperando que mantendría al barco quieto para que no se estrellara contra las rocas de la playa. Mientras todos esperaban ansiosamente la luz del día, Pablo dijo: Ustedes no han comido todos estos días. Por favor, coman algo. Necesitarán fuerzas. Recuerden, todos nos salvaremos. Luego Pablo comenzó a comer, de modo que todos se animaron y comieron y se sintieron mejor. Cuando finalmente amaneció, los marineros trataron de acercar el barco a tierra, pero el barco encalló en las rocas. Luego las gigantescas olas comenzaron a partir el barco. Algunos hombres nadaron hacia la orilla.
Otros se aferraron a pedazos de madera del barco que se habían roto. Y también lograron llegar a la playa. Todas las 276 personas que iban en el barco lograron llegar a la playa con seguridad. Muchas personas amigables que vivían en la isla hicieron una gran fogata en la playa para que los náufragos se calentaran. Dios cuidaba de él. Me encanta aprender de la Biblia. Y en esta clase seguiremos aprendiendo de este personaje tan especial del que hemos venido hablando durante todas las anteriores clases. ¿Recuerdas cómo era su nombre? Empezaba con Pablo. Muy bien. ¿Recuerdan, niños, que Pablo era un misionero? Él iba a todos los lugares a contarle a la gente sobre Jesús. Y les recordaba que Jesús los amaba y que los quería salvar. Una vez, Dios le dijo a Pablo que tenía que ir a un lugar muy lejano, muy lejos. ¿Y qué creen? ¿Que Pablo obedeció o no? Claro que sí, Pablo sí obedeció. Y como en ese entonces no existían carros o aviones, Pablo viajó en un barco. Subámonos al barco con Pablo. Cuando Pablo estaba en este barco, empezó a caer un fuerte aguacero. Pero tan fuerte que se convirtió en una tormenta. Caían rayos y mucha agua y de repente el barco empezó a tambalearse de un lado para el otro. ¡Ay! ¿Ustedes creen que Pablo tuvo miedo? ¿Y que las personas que estuvieron allí también? Uy, ¿a ti te daría miedo estar en un barco y que de repente empezara a moverse y a caer mucha lluvia? Ay, pues claro que sí. El viento soplaba muy fuerte. Ayúdenme a soplar como el viento. Más fuerte. Y caían muchos truenos. Ayúdame con tus palmas a hacer sonidos de truenos. ¡Qué miedo! Pero, niños, ¿qué versículo podemos recordar cuando tenemos miedo? El que aprendimos el día de hoy. Fíate de Jehová de todo tu corazón y no te apoyes en tu propia prudencia. Reconócelo en tus caminos y Él enderezará tus veredas. Proverbios 3, 5 y 6. Aunque Pablo estaba en medio de esta tormenta, confió en Dios. Él confiaba en que Dios lo podía proteger. ¿Y saben qué pasó? Pues que Dios protegió a Pablo y a todos los que estaban en ese barco. ¡Bravo! Dios es tan poderoso que nos puede proteger de las tormentas o de la oscuridad o de los animales peligrosos o de cualquier cosa. Dios dice en la Biblia que Él siempre nos va a cuidar. Y la Biblia siempre dice la verdad. Dios sabe qué va a suceder antes de que esas cosas pasen. Y sí, a veces pasan cosas malas o cosas feas, pero siempre podemos sentirnos bien cuando confiamos en que Dios nos protege. Repite conmigo, Dios me protegerá. Dilo otra vez más fuerte, Dios me protegerá. ¡Excelente! ¿Qué tal si ahora recordamos nuestro libro sin palabras? Pues aquí en el color rojo recordamos que Dios envió a su Hijo Jesús a morir en la cruz para salvarnos del castigo del pecado y que nos dejó muy limpio nuestro corazón. Démosle gracias a Papito Dios por cuidarnos y protegernos en todo momento. Junta tus manitos y repite después de mí. Gracias, Papito Dios, por ser tan poderoso. Gracias porque siempre me cuidas, porque siempre cuidas a mi familia. Hoy te pedimos que protejas a todas las personas del mundo y que les ayudes a conocerte y a creer en ti. En el nombre de Jesús, amén. ¡Qué niños tan inteligentes! Ahora, ¿qué tal si responden las preguntas de repaso?
y nos vemos después. Niños, genial la clase de hoy. Erika, ¿nos ayudas a repasar con las 3 preguntas? Claro que sí. Si la respuesta es sí, señala la pelota amarilla feliz. Si la respuesta es no, señala la pelota roja triste. Comencemos. Primera pregunta. ¿Pablo estaba en un avión durante la tormenta? Primera pregunta. ¿Pablo estaba en un avión durante la tormenta? ¡Claro que no! No, Pablo estaba en un barco. Los aviones en ese entonces no existían. Segunda pregunta. ¿Dios protegió a Pablo? Segunda pregunta. ¿Dios protegió a Pablo? ¡Claro que sí! Claro que sí. Dios protegió a Pablo con su inmenso amor y guardándolo de todos los peligros que tuvo en ese barco. ¿Recuerdan? Tercera pregunta. ¿Dios nos protegió a cada uno de nosotros? Tercera pregunta. ¿Dios nos protegió a cada uno de nosotros? ¡Claro que sí! Claro que sí. Dios nos protegió, Dios nos protege y Dios nos protegerá. Solamente debemos confiar en Él. Niños, pidan a Dios protección por ustedes, por sus papitos, por sus mamitas, por toda su familia. Dios escucha sus oraciones. Él está atento a la voz del que clama. Bueno, niños, ahora los dejo con el juego interactivo. ¡Yujú! Esto es Adivinanzas Bíblicas. Hoy adivinaremos cuánto sabes de Jesús. Número 1. ¿Cuál es el nombre del Hijo de Dios? ¿Benjamín o Jesús? Muy bien. El nombre del Hijo de Dios es Jesús. Número 2. ¿Dónde nació Jesús? ¿Colombia o Belén? Correcto. Si respondiste Belén, estás en lo correcto. Número 3. ¿Qué hacía Jesús con los enfermos? ¿Los sanaba o los regañaba? Estupendo. La Biblia nos enseña que Jesús sanaba a las personas de sus enfermedades. Muy bien, niños. Lo han hecho fantástico. Nos vemos a la próxima. Hasta. Si te gustó esta clase, dale like y comparte este video con otros niños de tu edad. ¡Hasta pronto!